Mapungo Garochidzwa Maremba. Ndoli buwa zwa zwino ndi tshifhinga tsha mafhungo. Kha bambiri ntswa yo gandiswaho kha dzhenala ya Science Advances, vhorasaintsi vho bvisela khagala uri ndi ngani vhafumakadzi vha tshi tshila tshifhinga tshilapfu hu tshi vhambedzwa na vhanna. Mawanwa a ngudo a sumbedza uri phambano yo ḓisendeka kha vhubvelele, zwiḽa zwine nga saintsi zwa vhidzwa evolution. Maitele a fanaho a vhonala kha tshaka nnzhi dza zwipuka. Izwi zwi tou sumbedza uri midzi ya vhutshilo vhulapfu yo angalala. Tsedzuluso yo rangwa phanḓa nga tshigwada tsha vhorasaintsi u bva Max Planck Institute for Evolutionary Anthropology kha ḽa Germany na vhaṅwe vhashumisani vha dzitshaka. Maroroma ana mushumo wa ndeme kha mupo na vhathu. Ngudo ntswa u bva University of Illinois Urbana-Champaign yo wana uri maroroma a wanalaho tsini na mulambo wa Mississippi, muṅwe wa milambo yo lapfesaho ḽifhasini, a ya kunakisa nitrogeni yo kumbuludzwaho u bva masimuni a vhulimi. Vhasedzulusi vha ri hezwi zwi nga ita uri hu vhe na u vhulunga huhulwane kha zwiimiswa zwapo zwa u kunakisa maḓi a u nwa. Bambiri ya tsedzuluso yo ṱanganedzwa u gandiswa kha Journal of Association of Environmental and Resource Economists. Khothe ya dzingu ya Dzanani yo gwevha muhwelelo wa mulandu wa u tshipa na u rwa lwa vhutshilo hoṱhe. Boitani Ṋemangwele vha miṅwaha ya 14 vho tshipa khathihi na u rwa ṅwana wa musidzana wa miṅwaha ya 15 nga madekwana ḽa 14 ḽa ṅwedzi wa Ṱhangule nga ṅwaha wa 2021 ngei muvhunduni wa Afton kha ḽa Nzhelele. Mupondiwa o vha a tshi khou bva kha makhulu wawe o livha hayani musi itsho tshiwo tshi tshi itea. Vho Richard Mukhaninga vha tshiimiswa tsha Vhembe Concern Group vho amba zwi tevhelaho. Khothe ya Ṋemangwele itani ndi i uḽa muhumbulelo vhane vha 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 khou ḽa kha case ya rape ye itea nga 2021 kha vhupo ha Afton. He muhumbulelo vha ḓi wana hu tshi khou repiwa ṅwana wa miṅwaha ya 15 hune khayo heyi case ndi kale i tshi khou ḓi ḓiraiga tshi ya zwino ri khou livhuwa Dzanani Magistrate Court kana Dzanani Regional Court he vha fha tshigwevho havha vho itani tsha vhutshilo havho hoṱhe. Sa shumiswa ri khou pfa ri tshi khou hulisea na u ṱhonifhea zwinzhi u ḓi wana vhavhulamukanyi vha tshi khou dzhia tsheo nda. A khou guma nga u rali mafhungo e nda vha farela one. Arali vha na mafhungo ane vha tama ri tshi a tevhelela kana wa sala murahu, vha nga ri foinela kana vha rumela mulaedza wa WhatsApp kha nomboro dza 083 316 0190 kana 083 861 2263. Nṋe na vhone kha ri ṱangane mafhungoni tshifhingani tshiḓaho. Lwa miṅwaha i fhiraho fusumbe dzina ḽithihi fhedzi ḽi ḽone ḽi bvaho phanḓa khou endedza vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe. Mulaudzi Transport Service ndi khamphani yavho ine ya vhaendedza u ya na u vhuya mishumoni nyendo dza kule na tsini hu tshi katela na u welekanya mikano ya mashango a tsini na Afrika Tshipembe. Ri vhaendedza vha swika hune vha khou ya vho tsireledzea. Arali vha tshi ṱoḓa u bva nga tshigwada u dzhenela vhuṱambo vhufhio na vhufhio kha vha ri fhulufhele ngauri ri ḓo vha swikisa nga tshifhinga. Vha nga ri kwama kha nomboro dzi tevhelaho 083 227 0606. Mulaudzi Transport Service, no place is too far to reach. Zwino ri tshi khou amba vhanga vha sa ḓivhi uri masheleni a u tandulula thaidzo ine vha vha nayo vha ṱo a wana gai. Vha songo tsha ṱwa vha tshi renga nga ṱhoho lini. Belran Brands i hanefha tsini na vhone. Ri ḓo vha thusa u bva kha 500 u swika kha 4000 randa. Riṋe ri khou ṱoḓa tshiḽipi tsha muholo, khophi ya basa, 3 months bank statement na proof of residence. U bvapo tshelede i khou ṋamba ya dzheniswa nga murahu ha zwiminetse nyana. Kha vha rumele WhatsApp zwino 072 019 5843. Belran Brands ndi vha hadzimiswa masheleni vho ḓi ṅwaliselaho.